Felly, dwi'n gobeithio bod chi'n mwynhau hwn. Wel, dim go iawn, dwi'n rhoi tos. Mae'n beth neis I ddeud, ynddi. Mae hwnna'n anodd, ddw. Achos pan dwi'n neud hwn yn fyw, fedra I ymateb I beth sy'n digwydd o'n nghwmpas I. Siarad efo'r dorf, sôn am beth sydd wedi bod yn newyddion yn ddiweddar. Fedra'm gwneud hwn fan hyn. Ond ella pan ydych chi'n gwrando ar hwn, does na ddim fath beth a phapura newydd. Ella bod chi'n cael eich celwydd, hiliaeth ysgafn a thits wedi seithu'n syth I mewn eich bren. A dydi proffwydoliaeth y Mayans bod y byd am ddod I ben ar ddiwedd 2012 ddim wedi dod yn wir. Ond ella pan ydych chi'n gwrando ar hwn, bod y byd wedi dod I ben. Sgyn i'n ffordd o wybod. Mae bywyd yn symud yn gyflym. Mae'n hawdd anghofio faint mae pethau wedi newid jyst yn y 10-15 mlynedd diwetha. Fedrwn ni rwan edrych ar y ffilm Minority Report ac ar y menig cŵl mae Tom Cruise yn ei defnyddio er mwyn gweithio cyfrifiaduron sy'n nofio yn yr awyr a meddwl bod yr holl beth yn edrych yn hen ffasiwn achos yr Xbox Kinect. Da ni byw yn y dyfodol, bobl. Ac mae'r datblygiadau gwallg yma, y ffaith bod pawb o'n cwmpas ni'n mynd drwy mewn siwtiau latex arian ac yn teithio I blanedau eraill ar ollyngiad het jyst fel yn y ffilmiau, mae hyn I gyd wedi digwydd gan fwyaf achos 2 air bach syml. Y we. Mae'r we yn briliant. Dwi'n cofio pan ddath o'n boblogaidd am y tro gyntaf pan o'n I jyst yn dechrau yn yr ysgol uwchradd. Nes I ymddangos ar benod o 15 efo plant eraill o fy ysgol I mwyn gwneud adolygiad o'r we. Drielon ni ddrwy 2 awr yn chwarae efo fo, yn graplio fo'r darn anhygol ma dechnoleg, yn trio rapio meddyliau o gwmpas hyn o gwmpas y cwrs rhyfedd a chyffroes oedd yn bywyd ni am y cymryd o hyn ymlaen. A fy marn I ar ddiwedd yr holl beth? Wel, mae'n iawn, ond di oedd y mor dda Super Mario 64. Dwi di newid fy meddwl erbyn hyn wrth gwrs. Dwi ar y we bob dydd. A mond yn chwarae Super Mario 64 unwaith y wythnos. Dal ddim di gorffan o. Dwi'n cofio pa gawson ni'r we gynta'n tu ni. Oedd y reit gynnar, deud gwir, tua'r flwyddyn 2000. Y folks methu disgwyl I watchad fideos o gathod ar YouTube yn siŵr gen I. Ond do'n i'm yn gallu disgwyl chwaith. Dyna pam, cyn I ni gael y we, ges I syniad gwych a dieflig. Syniad gafodd neb ohono fo o'r blaen. Dwi'n yn gwybod pan. Fyswn i'n trio hacio mewn i'r we. O'n I di gweld o'n o man, o'n I di gweld Tron, o'n i'n gwybod be o'n i'n neud. Gyd o'n I angen o 1 CD-ROM gan BT Internet. Sticio hwnna mewn i'r cyfrifiadur. Welcome to BT Internet. Briliant. Mae'r gair internet fanna. Ar fy sgrin I. Na, hwn yn sicr am weithio. Mae tricio technoleg yn hawdd. Click. Before you access all the features of BT Internet, we need to determine your modem speed. Wel, doedd gen I ddim modem, ond sut mae cyfrifiadur I fod I wybod hwnna? Mae cyfrifiaduron yma'n gwasanaeth I ni. Dyn nhw'n gwybod dim byd. Click OK to continue. Click. Ista nôl wedyn, a disgwyl am yr hyd. Edrych ar y sgrin. Dim byd. Come on, dwi eisiau gweld trailer Star Wars Episode 1. Waw, mae'r ffilm yna mynd I fod yn rhywbeth arall. Dim byd, dim byd, dim byd, dim byd, dim byd, dim byd, dim byd. Modem not detected. Please make sure your modem is powered on and connected. Well, cock.